Tere! Peki Põleta võtab nüüd täna siukse asja ette, et omale eesmärgiks, et kuidas odavalt süüa teha. Siin on, näete, need kolm kana maksid 6 eurot kokku. Ma ei siia maani. Täna on 3.03.2022 ja uskugi mind, et toidunad lähevad vägagi kalliks. Aeg näitab seda. Aga minul on need maitseaine, mis teevad elu hästi lihtsaks. Igasuguseid, mina kasutan suvalisi, aga ma tahan näidata teile trikke. Et kuidas on, et ostsid kana, esimene laks võtta see. Sa pead arvestama, et see päev, kui sa kanasi osad, et teed kana suppi. Nii, esimene laks on niimoodi, näed. Hakkas vileed lõikama ära. Nuga on terav. On lihtne asi. See on nokitsemist. Ärge muretsega. Elu ongi vahest. Et kui sa siuksed asjad ära õpid, siis on lihtsam, et kääridega on seda veel lihtsam teha. Näete, siit lõikasime koos sellega, kintsuga. Järgmise laksu paned siit. Ja niimoodi võtangi. Mina teen täna 2 kana, teen ära, teen näitan ära ühe kana, teen ahju, kuidas teha. Jälle. Aga see on see, et ma tahan näidata, et kõik produktid on võimalik ära teha. Ja nii lihtne see ongi. Kus kana kints. Niimoodi. Palun, siit võtate siuksed asjad, lõikate selle ära, nuga peab terav olema, see on siuke. Ja võt see rümp on, näete, kui te selle lõikate katki, on niimoodi. Kanal kõige suurem rasva osa on siin, selle võite teha ahju jaoks, tahju panna või midagi. Mina teen niimoodi, et kanasuppi teen täna. Mõtlen, et miks mitte. Näed. Et võtame siuks osa ja selle teeme. Ja nüüd on niimoodi, see läheb supi osaks, see läheb veel lahju osaks, sinna me jõuame ja võtad jälle järgmise kana ja teed jälle niimoodi. Ja nüüd lõikad ja lõikad muutku. Ja niimoodi ta tuleb. Nüüd on, näete, 2 kana lõigatud, siin on supi materjali tuleb, need viskad siia, arvestage, et see ongi see, et supp on number 1 ja jälle lõikad 3. kana. Ja nüüd on, näete, uska kana lõigud, aga läheb. Siin on need valikud, aga see nädala toit on siin. Nüüd ma näitan teile, et kana koivad, mis te teete, need lähevad sügav külma. Sest see ongi ette valmistamine, et oleks pärast kiire ja lihtne võtta. Aga väänad niimoodi läbi, et kraks kõik läbi. Näed, 2 kana, seda, mina võtan näiteks teraveestlase riisi maitsesegu kanaga väga hästi sobib. See on umbes 2 korgiteid panid siia. Sool. Kõik. Nüüd segad läbi ja näed. Nii, järgmine variant on kilekotti kasuta. Paad 2 kana koiba jälle. Paned lihtsalt, et külm oleks panna. Paned soola, mitte suhtu. See on peeni jahvatus ka meresool. Ja näete, sidrulauk, ma näitan, et 2 korki on vaja. Ei ole vaja nagu mingit kõreid... Häratsin algul. Oi, läks üle. Viskad siin sisse, 2 korki. Inimesed räägid, miks sa nii palju maitseainet paned. Ei pane palju. Ausalt ei pane. Et ei ole. Ja nii ongi, näed, kilekott kinni. Ja selle võid panna tavalisse, ei pea sügav külma. Kui sa nädala aja söögi teed, see lõdalt seisab nädala aega ja maitsestub väga hästi, et ei pea sügav külma panema. Panid kokku ja järgmisele teen chili sammakaga. Väga kihvt asi. Näed, lükkan niimoodi. Jälle sool. Kilekotti. Hopp. Ja hopp. Jälle võid ka tavalisi külma panna. Arvestage, et ja niimoodi lased läbi. Ja ta maitsestub mitme päevaga ilust ära. Ette valmistas tehtud. Nüüd võtsin fileed ette. Kuna täna on supi tegu, need viskan igaks juhuks suppi ja natuke vähe. Ja fileedel ma soovitan teil võtsi juhuks lükke teha, näete. Võtad filee, siis on kindel laks. Lõikata pooleks veel omakorda. Niimoodi. Siin on umbes 4 inimesele toit, kui sa riisid salatid kõrvale võtad. Ja näed, et filee lõikad omakorda pooleks.
siis on nagu kindel laks, et tuleb väga maitse. Nii, aha, et maitsestame, jah. Näed, uhhi peale. Ei pane palju. Uskuge mind. Näed, sool. Uskuge, siin on mingi paar nädalat on süüa kui kana lihtsalt, et kes seda kana nii palju ka sööb. Aga ta on odav. See toit on odav. Maitsained teevad lihtsaks, et sama töö ära, mis me tehast teeb. Ja ta tuleb kuradima maitsat üle. Võid ahjus teha, grillis teha. Näe, mina võtsin kilekoti. Lastel oleks hea võtta. Ja näed, võtad selle sama. Keerad kokku. Paned kotti. Hop, keerad kotti. Ja jälle, siin on mingi alla kilo kindlasti. Vaatad 800 grammi. Näed, järgmise maitse teen Meksikoga. Jälle soovitan kindlalt pooleks lõigata. Sest kana on palju siin. Kolmest kanast on tehtud nii, et maa ei ilm. See tulluks süüa ennast kanadest. Ja lõikad ära. Maitsestad. Raputad üle. Näed, ei lähe palju. Sool. Ja nad säilivad tavalises sügav külmikus. See läheb mingi nädala aega, või julged teile väita. Aga külmik ei tohi liiga sooja peal olla, et mõned panevad number ühe peale, et siis on jama, et keskmiselt tohida vähemalt külmad. Kana on sugega kapriisne, et tahab natuke. Palun. Ja võtad kilekoti, jälle keerad kokku, paad kilekoti. Siin on jälle neljale inimesel tugev söök, kartuli kärgid kõrvale. Ja viimane kanafilee kolmest kanast. Lõikad jälle pooleks. Need on väga rasvased kanafileed, et need on mõnusalt. Nii, seekord ma võtan teravestuse kanavürts. Kuna ma olen trenni, mul on kiire. Lastel on kiire, kõigil on kiire. Koolis käib, teed, et selle jaoks tasubki natukene aega raisata, ette valmistada. Näe, hop, keerad teised pidi. Jälle, valmistame ette. Nii. Sool peale. Laks, laks, laks. Näe, hop, võtsid. Kanafilee, keerad. Kilekotti. Nii. Terve tallegi tee on tehtud. Ja meil jäi järgi siin näed siuksed asjad. Nendega ma näitan teile, kuidas ahju kana teha. Nüüd ma panen lihtsalt siia. Ja nii lihtne ta oligi, et võid külma panna. Siin teeme suppi ja see on järgmine video jätk. Ja...